Bienvenidos a la Hora Bautista. Les está hablando el pastor Héctor Catani, contento de saber que están ustedes ahí para acompañarnos en un nuevo programa junto a la palabra de Dios. Les recordamos que la Hora Bautista es el programa de la primer iglesia bautista en la ciudad de Salto. Estamos en la calle Juncal, número 56. Desde hace 75 años predicando la palabra de Dios para toda la ciudad de Salto y alrededores. Y esta mañana vamos hasta las 6 predicando la palabra de Dios. Están las hermanas también que nos van a traer un tiempo de alabanza especial y luego yo voy a volver con otro mensaje de la palabra de Dios y así sucesivamente hasta las 6 de la mañana con mucha predicación bíblica, con mucha hora bautista para usted. Y en esta primera instancia quiero hablarles en el libro de Éxodo, si usted tiene una Biblia cerca, y si no solo me da atención, yo voy a leer para usted en el libro de Éxodo, en el capítulo 8, versículo 1 en adelante. Así nos dice la palabra de Dios. Entonces Jehová dijo a Moisés: entra a la presencia de Faraón y dile: Jehová ha dicho así, deja ir a mi pueblo para que me sirva. Y si no lo quisieres dejar ir, he aquí, yo castigaré con ranas todos tus territorios. Y el río criará ranas, las cuales subirán y entrarán en tu casa, en la cámara donde duermes y sobre tu cama, y en las casas de tus siervos, en tu pueblo, en tus hornos y en tus artesas. Y las ranas subirán sobre ti, sobre tu pueblo y sobre todos tus siervos. Y Jehová dijo a Moisés: di a Aarón, extiende tu mano con tu vara sobre los ríos, arroyos y estanques, para que haga subir ranas sobre la tierra de Egipto. Y entonces Aarón extendió su mano sobre las aguas de Egipto, y subieron ranas que cubrieron la tierra de Egipto. Y los hechiceros hicieron lo mismo con sus encantamientos, e hicieron venir ranas sobre la tierra de Egipto. Y entonces Faraón llamó a Moisés y a Aarón y les dijo: orad a Jehová para que quite las ranas de mí y de mi pueblo, y dejaré ir a tu pueblo para que ofrezca sacrificios a Jehová. Y dijo Moisés a Faraón: dígnate indicarme cuándo debo orar por ti, por tus siervos y por tu pueblo, para que las ranas sean quitadas de ti y de tus casas, y que solamente queden en el río. Y él dijo: mañana. Y Moisés respondió: se hará conforme a tu palabra, para que conozca que no hay como Jehová nuestro Dios. Y las ranas se irán de ti y de tus casas y de tus siervos y de tu pueblo, y solamente quedarán en el río. Como lo podrá notar usted, las ranas son el personaje central en este pasaje. Las ranas que llegaron a Egipto vinieron como parte de una plaga, como parte de un castigo de Dios. Y aquí todo el territorio de Egipto estaba cubierto de ranas. Había ranas en los hornos, ranas en las camas, ranas en las alacenas, ranas en las sandalias. Por donde usted buscara y por donde usted mirara, encontraba ranas. Ranas en el palacio más lujoso y ranas en el rancho más humilde. Como usted habrá notado en la lectura, la situación llegó a un extremo. Y entonces Moisés, el siervo de Dios, vino hacia el faraón para decirle cuándo él quería que oraran para que las ranas se vayan de la tierra de Egipto. La situación ya era insostenible, la situación era irresistible. Allí todo se había tornado dramático, pero el faraón con alarmante tranquilidad dice: mañana. Mañana quiero que las ranas se vayan de Egipto. Mañana quiero que las ranas se alejen de toda esta nación. Como usted podrá ver, el faraón era un pecador como cualquiera de nuestros días. El faraón era una persona llena de orgullo y había en su corazón rebelión a Dios. Las ranas tocaron su nación y aún las ranas tocaron su propio cuerpo. Y cuando nosotros pensamos en el hombre
de este siglo XXI, el hombre de hoy es atormentado por otras clases de rana. Otras clases de ranas son las que sirven de azote sobre la vida del hombre pecador, sobre la vida del hombre dueño de un corazón rebelde que no tiene lugar para Dios. Hoy las ranas tienen otras formas. Hoy las ranas que tocan al hombre tienen la forma de la angustia, tienen la forma del pánico. Las ranas de hoy vienen con el nombre de soledad. Las ranas de nuestros días vienen con el nombre de la depresión, con el nombre de las adicciones, con el nombre de las inmorales, de las inmoralidades, de la idolatría. Hoy las ranas que azotan al hombre del siglo XXI tienen otro nombre, son de otras formas. Hay ranas de pesar, hay ranas de dificultades que se instalaron en nuestra sociedad por causa del pecado. Pero somos conscientes de que hay que acercarse a Dios. Pero cuando estamos allí con el agua que nos llega al cuello, cuando los problemas nos asfixian, nos dejan ya casi desfalleciendo, aún así nosotros somos como el faraón. Queremos que los problemas se alejen de nuestra vida. Pero mañana, es algo sorprendente como el hombre tiene una necesidad urgente de Dios. Sin embargo, él dice mañana. Dice la carta a los hebreos aquí en la Biblia, en la palabra de Dios, que si oyeres hoy la voz de Dios, no cerréis, no endurezcáis vuestros corazones, como lo hizo el pueblo de Israel en el desierto. Mi amigo que está escuchando en esta hora, que está oyendo el programa La Hora Bautista desde la ciudad de Salto, República Oriental del Uruguay, si Dios está hablando hoy a su vida, no endurezca su corazón, no deje que las ranas pasen una noche más con usted, no deje que las ranas de problemas sigan azotándolo, castigando su vida. Esas ranas que se están volviendo como un gigante que viene para torturar y para lastimar su vida. No hay necesidad de tal padecimiento si usted le da lugar a Dios en su vida. No debe estar usted una noche más con las ranas. Ese es el tema que estamos tocando aquí en la Hora Bautista. Una noche más con las ranas, una noche más con las ranas. Y usted sabe que todos somos más que conocidos por lo que vamos a hacer mañana. Alguien dice, mañana voy a comenzar una dieta. Otros dicen, mañana voy a salir en búsqueda de trabajo. Otros dicen, mañana voy a retomar los libros y volveré a la universidad o al lugar para estudiar. Y si hablamos de un creyente alejado de Dios, alejado de los caminos del Señor, cuando usted le anima a volver a la comunión con el Señor, Él también dice mañana. Los creyentes también dicen, mañana voy a estar bien con Dios, mañana voy a volver a tomar la cruz y seguir al Señor, mañana voy a comenzar a retomar mi camino de fidelidad al Señor, mañana voy a volver a permitir que la fe vuelva a tener vida en mí, mañana, cuando el creyente quiere andar bien con Dios, pero mañana está diciendo, quiero pasar una noche más con el pecado, quiero pasar una noche más con mi bandera de santidad caída, quiero pasar una noche más en definitiva con las ranas. Las ranas vienen como un azote, las ranas vienen sobre aquellos cristianos que hoy están viviendo una vida fría, que tienen una fe apagada, que son infelices, que están allí atrapados por distintos dramas, pero mañana quieren ponerse las pilas. Mañana quieren ponerse las baterías y ellos quieren seguir de fracaso en fracaso, de tropiezo en tropiezo, abrazando frustraciones. Aún los creyentes, aún los cristianos fríos dicen, mañana me pondré bien con Dios, mañana volveré a la comunión, mañana volveré a leer mi Biblia, mañana volveré a orar al Señor, mañana voy a volver a cantar al Señor. Pero usted lo sabe y aún la calle lo sabe. Cuando dice estas palabras, no dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Una noche más con las ranas es una triste decisión. Una noche más con las ranas es permanecer abrazado al drama. Una noche más con las ranas es una noche de derrota. Una noche más con las ranas es una noche más en la tiniebla, perdidos en la oscuridad del pecado.
Yo quisiera hablarles en esta noche sobre este tema de una noche más con las ranas y darle por lo menos 3 razones por las cuales usted no puede permanecer una noche más con las ranas. 3 razones por las que usted no puede permanecer una noche más con las ranas. La primera razón es que quizás mañana las ranas no se vayan de su vida. Es esa la primera razón, que quizás mañana las ranas no se vayan de su vida. Quiero leerles por un momento el Evangelio de Lucas en el capítulo 18 y versículo 18, la siguiente historia que tiene una lección para nosotros. Evangelio de Lucas, el capítulo 18 y el versículo 18, dice la palabra de Dios de la siguiente manera. Un hombre principal le preguntó diciendo: Maestro bueno, ¿qué haré para heredar la vida eterna? Jesús le dijo: ¿por qué me llamas bueno? Ninguno hay bueno sino solo Dios. Los mandamientos, ¿sabes? No adulterarás, no matarás, no hurtarás, no dirás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre. Él dijo: todo esto lo he guardado desde mi juventud. Y Jesús, oyendo esto, le dijo: aún te falta una cosa. Vende todo lo que tienes y dalo a los pobres, y tendrás tesoro en el cielo. Y ven, sígueme. Entonces él, oyendo esto, se puso muy triste porque era muy rico. Y al ver Jesús que se había entristecido mucho, dijo: cuán difícilmente entrarán en el reino de Dios los que tienen riquezas. Esa historia nosotros la conocemos como la del joven rico. Este es un hombre que fue desafiado a renunciar al materialismo y a confiar en Dios, a dejar a un costado de su vida a don dinero y seguir al Señor Jesucristo. Este hombre tenía su corazón apegado a don dinero. Pero yo en mi vida he decidido pagar el precio que este muchacho no se animó. Yo he renunciado a todo en mi vida para seguir a Jesucristo. Yo sé que teniendo a Cristo en mí, esto es suficiente. Pero este hombre estaba aquí apegado al dinero. Era un hombre que tenía una buena moral. Él reconoce que conocía acerca de la palabra de Dios y que él conocía los mandamientos. Como usted sabe, los mandamientos son 10, pero 5 son citados aquí. Los primeros 5 mandamientos están referidos a la relación del hombre con Dios. Y los segundos 5 mandamientos están referidos a la relación del hombre con su prójimo. Pues estos 5 mandamientos que hablan de la relación del hombre con su prójimo son los que este hombre conocía bien. No adulterarás, no matarás, no hurtarás, no dirás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre. Pero él no conocía los mandamientos que hablaban de su relación con Dios. Al Señor tu Dios solamente amarás, no te harás imagen de Dios, ni en el cielo, ni en la tierra. Lo que habla de la relación con Dios, eso él no lo conocía, porque este hombre estaba apegado al dinero, él estaba dominado, gobernado por el materialismo, él no tenía lugar para Dios en su vida, él quería seguirlo a Dios a la distancia, él era como uno de los modernos religiosos, era alguien que hablaba de Dios, pero no lo conocía a Dios realmente porque no caminaba con él. Y entonces él dice acerca de los mandamientos: todo esto lo he guardado desde mi juventud. Pero cuando el Señor Jesucristo pone el dedo en la llaga y le dice que todo lo que él tenía lo vendiera y lo repartiera a los pobres, dice aquí el Evangelio que hemos leído que este hombre se alejó triste, muy triste. Y es esto lo que le sucede hoy a las personas que quieren vivir una noche más con la rana, las personas que quieren vivir una noche más con el materialismo, las personas que quieren vivir una noche más de mundanos. Esta clase de personas siempre se van a alejar tristes de Dios, lejos de Dios,
sumidos en la tristeza. Este hombre se fue triste, pero yo acepté un día el desafío y yo quise seguir a Cristo, y ya hace 37 años que sigo al Señor, y esto ha sido una gran bendición para mi vida. Y yo quiero animarle a usted, mi amigo, mi amiga que me está escuchando, vale la pena seguir a Cristo. Hay que renunciar al materialismo y seguir al Señor. Hay que renunciar a pasar una noche más con las ranas, renunciar a pasar una noche más con el pecado y seguir seriamente al Señor Jesucristo. Cuando pensamos en la vida de Jonás, de aquel predicador que fue llamado por Dios para predicar a la ciudad de Nínive, cuánta maldad que había en esa ciudad, cuánto pecado que había en esa ciudad, una ciudad de más de 500,000 de habitantes. No había allí gente creyente, a esa gente le faltaba un predicador, le faltaba la palabra de Dios, y Dios llamó a su profeta, el predicador Jonás. Pero Jonás no quería ir a predicar a los ninivitas, él quería ir en otra dirección. Él tomó una barca que le llevaba rumbo a otra ciudad, era al lado opuesto de Nínive. Y cuántas cosas Jonás padeció por querer vivir una noche más con las ranas. Allí él fue tomado en aquella embarcación por los marineros, porque una gran tempestad se desató en el mar, y luego sabían que por culpa del predicador se había desatado esa tempestad. Él fue arrojado al mar, a las aguas profundas y oscuras, y allí él fue tragado por un gran pez, dice la Biblia, y al tercer día Jonás fue vomitado, y recién allí, de tantos padecimientos que tuvo que pasar, comprendió que había que predicar la palabra de Dios, y fue a ese terreno que estaba fértil, fue a ese terreno de gente de corazones duras, de gente de gran maldad, de gente que estaba envuelta en grandes perversiones. Pero la palabra de Dios, cuando fue predicada, esos corazones fueron quebrantados, esas vidas fueron transformadas, salvas por Dios, por un predicador que fue fiel a su Señor. Cuando Jonás decidió no pasar una noche más con las ranas, Dios lo usó grandemente. Quizás usted que me está escuchando en esta hora es un creyente que se alejó del camino del Señor, que ya no lee la palabra del Señor, que ya no ora al Señor, que no tiene bendición de Dios, que está sumergido en la amargura, que la vida se le puso difícil, complicada, cuesta arriba, que la vida se le puso como en forma de una gran tortura para usted, y usted necesita volver a Dios. Usted no tiene que estar una noche más con las ranas. Hoy tiene que decidir, no tiene que seguir abrazado a la tristeza, tiene que volver al Señor. Y hoy le estoy dando la primera razón por la cual usted no puede pasar una noche más con las ranas, y es porque quizás mañana las ranas no se vayan. La segunda razón que quiero darles por las cuales usted no puede pasar una noche más con las ranas es porque quizás mañana algo peor llegue a su vida. No puede pasar una noche más con las ranas porque quizás mañana algo peor venga a su vida. Allí en la tierra de Egipto después vinieron los piojos, y vinieron las moscas, y vinieron las úlceras, y vino el granizo, y finalmente el hijo primogénito de cada familia egipcia murió. Algo peor vino sobre esa nación porque ellos decidieron pasar una noche más con las ranas, una noche más con el corazón frío, una noche más con el corazón en tiniebla, una noche más con el corazón lejos de Dios, una noche más abrazando el pecado, una noche más con las ranas. Aumentó la desgracia sobre esa nación de Egipto. Una mirada aquí en la palabra de Dios ahora en el Evangelio de Lucas en el capítulo 16. Pues mire cómo dice la palabra de Dios, versículo 19. Dice la palabra de Dios que había un hombre rico que se vestía de púrpura y de lino fino. Hacía cada día banquete con esplendidez. Y había también un mendigo llamado Lázaro que estaba echado a la puerta de aquel lleno de llagas. Y ansiaba saciarse de las migajas que caían de la mesa del rico, y aún los perros venían y le lamían las llagas. Y aconteció que murió el mendigo y fue llevado por los ángeles al seno de Abraham, y murió también el rico y fue sepultado. Y en el Hades
alzó su voz estando en tormentos y vio de lejos a Abraham y a Lázaro en su seno. Y entonces él, dando voces, dijo: Padre Abraham, ten misericordia de mí y envía a Lázaro para que moje la punta de su dedo en agua y refresque mi lengua, porque estoy atormentado en esta llama. Este hombre rico hacía cada día banquetes. Ese hombre vivía para placeres carnales, placeres temporales, placeres terrenales. Pero un día a este hombre que se creía inmortal, la muerte le tocó, la muerte le alcanzó, y dice aquí la palabra de Dios que él despertó en el Hades. Hades es la palabra en el idioma griego para referirse al infierno. Hades o la palabra tártaro en el Nuevo Testamento es la palabra que se refiere al infierno. Y este hombre descubrió que el infierno no era como le contaron, no era un lugar de grandes fiestas, no era un lugar de paseos y de placeres. El infierno era un lugar de tormento. Él estaba allí en una llama que le hacía sufrir. Eran las llamas del infierno, lo que la Biblia dice, las llamas eternas del infierno. El infierno es el lugar donde el fuego nunca se apaga y donde el gusano nunca muere. Esas fueron las palabras del mismo Señor Jesucristo. Este hombre había llegado allí al infierno porque él pensaba que el dinero, que las influencias terrenales le podrían librar de ese lugar de tormento. Este hombre llegó al infierno porque vivió toda su vida montado en el orgullo. Este hombre se creía autosuficiente. Este hombre pensó que él nunca iba a llegar a ese lugar de tormento. Pero mire, aquí la palabra de Dios nos dice acerca de este hombre que no tuvo tiempo para Dios, no tuvo lugar para Dios en su vida, solamente tuvo lugar para el materialismo y los placeres, y al final de su recorrido por este mundo terminó en el Hades, en el infierno, un lugar de tormento. Allí este hombre que pasó dando órdenes durante su vida, ahora estaba pidiendo por favor a Abraham que envíe a Lázaro para que moje la punta de su dedo en agua y refresque su lengua. Ahora estaba allí en un lugar de desesperación. Aquel que en la tierra se creía que todo lo podía, que nada lo detenía aquí, ahora estaba en un lugar de tormento. ¿Se da cuenta por qué usted no puede pasar una noche más con la rana? Por la razón de que quizás mañana algo peor venga sobre su vida, algo peor pueda venir sobre usted. Y le diré en esta noche la tercera razón por la cual usted no puede pasar una noche más con las ranas. La primera es porque quizás mañana las ranas no se vayan. La segunda razón, no puede pasar una noche más con las ranas porque quizás mañana algo peor venga sobre su vida. Y la tercera y última razón, usted no puede pasar una noche más con las ranas porque quizás el mañana nunca llegue. Aquí en el Evangelio de Lucas, en el capítulo 12, vea por un momento cómo dice la palabra de Dios, versículo 16. Lucas capítulo 12, verso 16, dice: también les refirió una parábola diciendo: la heredad de un hombre rico había producido mucho, y él pensaba dentro de sí diciendo: ¿qué haré? Porque no tengo donde guardar mis frutos. Y dijo: esto haré, derribaré mis graneros y los edificaré mayores, y allí guardaré todos mis frutos y mis bienes. Y diré a mi alma: alma, muchos bienes tienes guardado para muchos años. Repósate, come, bebe, regocíjate. Pero Dios le dijo: necio, esta noche vienen a pedirte tu alma, y lo que has provisto, ¿de quién será? Así es el que hace para sí tesoro y no es rico para con Dios. Usted no puede pasar una noche más con las ranas, porque quizás el mañana nunca llegue a su vida. Este hombre, un hombre rico que le fue bien en las cosechas, decidió agrandar sus graneros. Realmente todo fue maravilloso.
Este hombre no dice la Biblia que era un explotador de los obreros, que sacaba ventajas evadiendo impuestos. No dice nada de eso la Biblia. Lo que demuestra de que el pecado de este hombre es que no tenía lugar para Dios en su vida. No había lugar para Dios en su corazón. Este hombre tenía lo que nosotros llamamos la doctrina del cerdo, del chancho, del marrano, como usted le llama en el lugar donde nos está escuchando. Este hombre no hablaba con Dios, hablaba con su alma y le decía: alma, come, bebe, regocíjate porque muchos bienes tienes. El drama comenzó cuando esa voz del cielo se hizo escuchar y le dijeron: necio, esta noche vienen a buscar tu alma. Él quería pasar una noche más con las ranas. Él quería pasar una noche más con los placeres. Él quería pasar una noche más con el pecado. Él quería vivir una noche más sin Dios. Pero el mañana no llegó. Su vida se terminó. Y ahora estamos aquí en la hora bautista pensando: ¿qué vamos a hacer con nuestras vidas? ¿Le vamos a dar un lugar a Dios en nuestra vida? ¿O vamos a vivir una noche más con las ranas? Usted no puede vivir una noche más con las ranas, porque quizás mañana las ranas no se vayan de su vida. Usted no puede vivir una noche más con las ranas, porque quizás mañana algo peor venga sobre usted. Usted no puede pasar una noche más con las ranas, porque quizás el mañana nunca llegue. Venga Dios, no espere mañana, encuéntrese con el Señor ahora, pídale a Dios que Él limpie su vida, que Él perdone su pecado y que Dios traiga bendición para usted. Usted está escuchando la Hora Bautista. Recuerde que la Hora Bautista es el programa de la primera iglesia bautista en la ciudad de Salto. Estamos en la calle Juncal 56 y le invitamos para hoy sábado a partir de 19 de alabanza y predicación bíblica. Domingo por la mañana 9:30 horas y por la tarde 19 horas. Quien les habla, el pastor Héctor Catani, estará para predicarles la palabra de Dios y será un gusto poder conocerle y tenerles con nosotros. Siga con nosotros porque después de la pausa vendrá más predicación bíblica, más hora bautista para usted.